biva! A sve! Čuješ? Ako kažete lica! Mučitelji moji! Kurvo, prokletaj ti si me ostavila! Marko! Nikog nema se. Nikog nema. Marko. Marko. A ja i vidim Marko. Ko su ti ljudi? Ko su ti ljudi? Ko su ti ljudi? Uj. Jesi li to ti? Jesam. Vidim zadovoljno. Ma kako ne bi bio kad sam se ponovno rodio? Imaš novo sjelo. Imam. Sjelo svijet. Ne bih imao mira da vam nisam svima oprostio. Ali najviše mi je bilo žao krvnika. Vidio sam suze u njegovim očima. Bile su to sekunde. Nadam se da se pomirio s Bogom. Ja nisam mislio da će mi toliko muke i bola zadati jedna obična izraelska sekta. Valerija! Čeri! Jesi li to ti? Nije važno tko sam. Pa smrt je san bez snova, Cezare. Krvi ljudska! Usirena krvi! Tamo krvi! Užvidi džavle, nakaze! Poklone! Gasi špicer! Sjeđali ti se moja predstava, care! Ko si ti? Ko si ti? Slučajno se bal! Kraljica smrti. Dionizije! Neka se džavle krali vas, Cezar! Ja sam te tjerala da budeš bolji od Julija Cezara, care. Mislio si da nema, mi smo te doveli na tron! Odlazi od mene, Stefano! Bez nas ne bi bio za to što jesi, care! Pa tvoja mi je slabost davala snagu, care. Čekala sam te u drami tjeskobe i straha, kada si se srdio i hladao u osta. Čekala sam te u užitku i boli. Ja sam palila oganj svoj strasti, care. Još uvijek ih mogu upaliti. Još uvijek u tebe, starce, mogu dahnuti mlado. Još uvijek. Lejte sam se. Zaboravljam. U prijašnja vremena sam se trudio iz petini žila koju ubogu dušu dovesti do vrata pakla. A danas oni čoporativno dolaze na moja vrata i guraju se i čekaju na vratima pakla, misle... Oni su stavati u svoje legije, ja sam želio učiniti dobro! A činio si zlo, Cezare, kao i mnogi. Zato sam ljude okrenula protiv, a njihove riječi i djela protiv njih samih. Pa ti i ja imamo jako puno toga zajedničkih. Odlazi od mene! Odlazi sjelo smrti! Priznaj da ni ti, ni ja ne želimo nikome služiti. I uvijek smo težili tome da drugi služe nama. Non serviam! Nećemo služiti! Znači, sve ovo je bila zabluda. Pa u tome jeste smisao pakla, care. Da svatko živi s onim što bi najradije želio zaboraviti. Marko! Zapovjed, car.
Sedlak očuzani komediju, brzo i ništa ne bi. Život se ruši. Tvoj se, Kriste, braćo! Objedio si sine Davidov! A ne!